Щай жакъасеб къуялъ халкъалъул тӀабигӀат лъикӀлъулев гьечӀев? Щайгурелъидал жиб-жиб гали гӀадамал лъимаца, хасго нилъ Кавказалъул гӀадамаз хӀалалаб гурелде тӀамулеб букӀиналъ. Къуръаналъул аят букӀин халабун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу минат тӀаййибати, нужеца хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай, вагӀмалу салихӀа, нужеца лъикӀаб гӀамалги гьабе». Тафсиразда хъвалелдасан ккола, кулу минат тӀаййибати, хӀалалаб кванай абун цебе рехсанила, хӀалалаб кванан гурони лъикӀаб гӀамал гьабизе рес букӀунгутӀиялъ. Инсанас рибаги хӀалтӀизабунани, кредиталги хӀалтӀизабунани, шубгьа-хӀарамалда къвалги банани, нилъеда лъазе ккола Аллагьас я гьев чиясда, я гьесда сверухъ бугеб гьесул хъизан-агьлуялда баракат лъулареблъи, жакъа гъав вугониги дуниялалъул рахӀаталда гӀатӀилъиялда, Намруз, Гьаман, ФиргӀавн цо къуялъ рукӀарал киниги, гьелда хадусеб къу балагьалъулги, унтабазулги, фитнаялъулги жиб гьечӀого букӀулареблъи, гӀакълу бугев чиясе гьаб векалъ гӀемер жо Аллагьас бихьизабураб киниг. Гьелъ хъвадулеб буго гӀарабазул шагӀирас: «Ла тазлиманна иза ма кунта мукътадиран». Дуца зулму гьабугейила мун хӀалкӀвелъиялда къуваталда вугев заманиялъ. «Фаззулму таржигӀу гӀукъбагьу илан надами». Гьеб зулмуялъул вусси ахир пашманлъиялде букӀулила. «Танаму гӀайнака вал мазлуму мунтабигьун». Мун кьижулила, дуца жинда зулму гьабурав чи вурчӀунги вукӀун, «ядгӀу гӀалайка ва гӀайнуллагьи лам танами», жинца дуе квешаб дугӀа гьабулев вугев, амма Аллагьги жив гъафуллъуларев, жиндир лагъзадерил дугӀа жинца къабул гьабулевлъун жив вугев. Гьелъ гьаб заман гьеб буго кутакалдасан чуруклъи жиндилъ гӀемераб заман. Мисалалъе бусани чӀвай, нилъеда бихьула дагӀба-къецалдалъун, веце цугидалдалъун, кинаб нилъеда гьуркьу биял гӀодор ретӀейне вугеб, хасго дуниялалъул буцӀцӀи сабаблъун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб бугеб: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги, ла якътуланнал ибну абагьу, васас эмен чӀвачӀого теларила гьеб дуниялалъе гӀоло». Чан васас эмен чӀвачӀев? «Вал аху ахагьу, вацас вацги чӀвачӀого теларила, гӀала загьрати гьазил хӀаяти дунья, гьаб дуниялалъул берцинлъиялда тӀадинабун». Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъе нилъ зулмабаса рикӀкӀалъизе. ТӀад ругел чагӀи рукӀа, гъуркь ругел рукӀа, батӀалъи гьечӀо, кинавниги хӀаким ккула. Рукъу вугев эмен хӀаким ккула, русулъ вуго дибир, бугавул хӀаким ккула, гьезда тӀад ругел хӀукамал ккула, жал-жалаз хӀаракат бахъе жал зулмабаса рикӀкӀалъизе, жододаго тӀадеги гӀаммаб халкъалде тӀадеги гӀаммаб балагь-гӀазаб бачӀичӀого букӀин. Нилъее гӀемерал насихӀатал руго диналда жаниб, гьелда нахърилълъине. Хьул буго гьаб тӀоцебе дие дарслъун букӀинин, хадуб нужееги дарслъун букӀинин, гӀаммаб Кавказалъул агьлуялъе дуниял гӀаламалъго гӀибрат бусулеллъунги рукӀинин. НухӀ гӀалайгьиссалам вукӀа, Муса гӀалайгьиссалам вукӀа, ГӀиса гӀалайгьиссалам вукӀа, кинаниги анбиял-русулазул жодор гӀумру цӀалидал, киналго балагьал халкъалде тӀаде тӀамурал ритӀарал, гьел нилъеда ратула, гьел анбиял-русулазухъ гӀенеккунгутӀиги ва гьел ритӀарав Халикъ БетӀергьанасе мутӀигӀлъунгутӀиялъги тӀаде тӀамураб. Нилъеда лъазе ккола маскабаз нилъ цӀунуларевлъи. Щайин абунани, дол маскаби цинги хуниги Аллагьасе бокьанани къед буртлъунги тӀамула доб унти тӀаде. ГӀажалалъе заман щвараб махалъ Аллагьас гьелъие асбабал рекъезарула. Кин щунги гъосде гъов щвезеги гьавула. Цо ханас жиндирго яс йикӀунев хвечӀого йикӀине буржалда хасаб гьабураб, цинги цӀунараб бакӀалда жани цӀунун хвечӀого йикӀизейилан. Аллагьасе гъой хвезайизе букӀидал гъолъие битӀараб гӀечуда жаниб бугеб хӀапаруялъ хӀанчӀун хванила гъой. Гьеб Аллагьасе букӀидал чи хвезавизе, Аллагьас гьелъие асбабал рекъезарула. ХӀухьел цӀазе кколевлъидал чияс, гьеб хӀухьелалда гьуркьусан улебги гьабизе бегьула Аллагьас 100 батӀаяб бу жиндир, Аллагьасул буял Аллагьасда гурони лъалар. Нилъеда бихьана Чернобылалда гьадаб ГЭС кьвараб замане чанго гъаталъул, цинги свинец абун тӀухьидал гъат гьабураблъи, гьадаб жо къватӀи бачӀун чӀоларуго букӀун, Зулкъарнайица Яъжуж-Маъжужазе доб къед гьабураб киниги тӀухьи биун тӀун бицухъ. Аллагьасе букӀани доб тӀухьи бурлъулеги вирус гьабиларищ? Чанги доб интернеталъул сигнал къед бурлъун улеб киниг. Бищун лъикӀаб жо бу нилъее Аллагьасе мутӀигӀлъи. Къулемаха чи къун вукӀизе ккола. ГӀодовги лъун цо чияс вухулема, къуватав чияс, цӀодорав чияс кӀал чӀезабула, щай кӀал къапӀезабунани жеги цӀикӀкӀун щула досда щвечӀого хутӀулеб букӀарабги. Гурищха? Махлукъаталда жанив гъодин ругеб маха Халикъ БетӀергьанасда данде инсан щив вукӀинев? Гьелъ нилъее лъикӀаб жо бу радакье рахъун дугӀаби нилъер умумуз киниги. Мискин-факъирасда квер чӀвай, садакъа къулгьу гьаби, даву мардакум биссадакъа, хӀадис бугеб киниги, нуца нужер унтарал садакъаялдалъун сагъ гьарейин абун.